بسم الله، إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ӏашура. И хӀун де ду аьлча, цуьнах лаьцна Дала мукъ лахь дуьйцур ду вай, дукха а ца дуьйцуш, нахана хало ца ярхьама, доца а дуьйцуш, чулацам болуш. Ӏашура иза ша марха кхобуш долу марха ду, и де ша ду Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кӀелхьарваьлла волу де, кха шеца ийман диллинарш эцна хин кеман тӀехь. Иштта Муса а, Ӏалайхиссалам, кӀелхьарваьлла волу де ду иза, ФирӀавнах шен къомаца ийман диллинарш эцна. И де сийлахь лоруш ду иштта вай динехь а, цундела марха кхабар Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду суннатехь. Кхул хьалха ма-дийццара, Ӏашура иза цхьана хенахь фард хилла ду кхабар, амма Рамадан бутт тӀебиллинчул тӀаьхьа тӀаккха иза суннате дирзина, шена луучо кхобуш а, шена ца луучо ца кхобуш а. Хьадисехь дуьйцу имам Ахьмади жайни чохь Абу ХӀурайрегара схьадалош долу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо боху: قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بأناس من اليهود قد صاموا يوم عاشوراء. Аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавоьдучу хенахь, цунна жуьгтий гира марха кхобуш карийра цунна уьш. Аьлча, уьш марха кхобуш буй, церан марха дуй хиира цунна шайн динехь. ТӀаккха فقال, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ما هذا من اليوم، من الصوم؟ ХӀа, и хӀун марха ду аша кхобуш дерг аьлла. قالوا, цара элира: هذا اليوم الذي نجى الله موسى وبني إسرائيل من الغرق وغرق فيه فرعون، وهذا يوم استوت فيه السفينة على الجودي، فصام نوح وموسى شكرا لله عز وجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا أحق بموسى وأحق بصوم هذا اليوم، فأمر أصحابه بالصوم. Аьлча тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо деллачу хаттарна жоп делла-кх, и марха ду аьлла цара, АллахӀ Дала Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта бану Исраила, аьлча цуьнан къам кӀелхьардаьккхина долу де ду иза, уьш хӀордан хин буха бахарх, иштта ФирӀавна цу дийнахь хӀаллак а веш шен эскарца. Иштта де ду иза, Нухь-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, хин кема лома тӀехь, Джуди бохуш болчу лома тӀехь дӀанисдалар, аьлча уьш кӀелхьарбовлар, тӀаккха керста нах хӀаллак хуьлуш ша берриге. ТӀаккха и де бахьана долуш Нухь-пайхамара а, Ӏалайхиссалам, марха кхебира, иштта Мусас а, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа марха кхебира аьлла. И шиъ, Нухь-пайхамар а, Ӏалайхиссалам, иштта Муса-пайхамар а, Ӏалайхиссалам, кӀелхьарваьлла долу де ду иза керстачу нахах. Цундела цу хӀуманна сий долуш кхобуш ду шаьш и марха аьлла цара. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: أنا أحق بموسى. Ша кхин а чӀогӀа хьакъ ву Муса хьокъехь. И бохург хӀун ду аьлча, Муса шен ваша ву бусалбаналлехь. Шу-м цуьнах, бакъдерг аьлча, тешаш дацара. ТӀаккха иштта цо диънарг, ша диънарг цхьаъ ду аьлча, АллахӀ цхьаъ вар дийцар хьокъехь. ТӀаккха иза а Делегара веана пайхамар ву, ша Делегара веана пайхамар ву. Цундела ша кхин а чӀогӀа хьакъехь ву и марха кхабар аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена а тӀелецира и марха кхабар, Ӏашура аьлла долу. Иштта шен асхьабашна а цо омра дира и Ӏашура бохуш долу марха кхабар. Иштта Бухари хьадиъна кхин хьадис ду. Иштта Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари хьадисехь: هذا يوم عاشوراء ولم يكتب الله عليكم صيامه وأنا صائم، فمن شاء فليصم ومن شاء فليفطر. Аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху меттехь гойтуш ду, хӀара Ӏашура де ду боху цо. Цу дийнахь. Ша цу дийнахь марха кхобуш ву, шена луучо марха кхаба цу дийнахь, шена ца луучо ма кхаба боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма кхечу хьадисехь боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и марха кхобуш волчунна гечдеш хилар, يكفر السنة الماضية, дӀадахана долу шо дуй, цу цхьана шанна долу къинош цунна гечдо аьлла цхьа хьадис ду. Иштта вукху хьадисехь: وصيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها. Ткъа кхечу хьадисехь, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шаранна гечдар сатуьйсу ша, аьлла. ТӀаккха цу кепара, валлаху аӀлам, и Ӏашура де ахь кхаьбча, цул хьалха дӀадахана долу шо а, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш долу шо а. хьуна Дала гечдеш ду. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла, хьадуьйцу: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع», аьлла. Ша нагахь санна хӀинца тӀедогӀучу шаре валахь, ша и кхобур ма ду аьлла. Цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина вайна Ӏашура иза де хилара, ша марха кхобуш бусалба стага шена луучо. И кхабахь дахана шо, догӀун долу шо цу шина шаран, иншааллахӀ, гечдар хир ду. ХӀокху шарахь и муха хир ду аьлча, 25-гӀа де дарий, иза ша марха хила дезаш долу де ду, амма ша цхьалха кхаба мегар дац, жуьгтех тера ца хилархьама. Цундела и хӀинца тахана хӀокху баттахь 25-чу дийнахь марха кхобур долчо хӀун дан деза аьлча, 24-гӀа де кхаба деза, юха 25-гӀа. Я 25-гӀа ша кхобуш, 24-гӀа ца кхаьбнехь, 26-гӀа де кхаба деза. Доцца аьлча, Ӏашура де кху шара 25-гӀаниг ду шуна. И 25-гӀа де кхобур долчо я цул хьалха 24-гӀаниг кхобийла цо, я цул тӀаьхьа 26-гӀаниг кхобийла цо, шена луучу кепара. И кхабар суннат ду, кхабар, иншааллахӀ, дахана шо, догӀун шо, шина шаранна Дала къиношна гечдеш ду. Иштта ду цуьнан маьӀна, дийца кхий дукха ду, делахь а нахана хало ца хилийта, эцу хӀуманна тӀехь вай кхачо йо, кхин цхьа хӀума доцург. И хӀун ду хьуна аьлча, иза من شعائر الإسلام хилар. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, цо дера гойту, хьажал, дуьххьара ша и Ӏашура, и де, и мархий, иза Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаьбба. Юха Муса-пайхамара кхаьбба, Ӏалайхиссалам, шаьш шиъ а шайца ийман диллинчаьрца кӀелхьарваларан АллахӀан хастам беш. Юха цул тӀаьхьа хан дӀаяьлла, иза доьрзуш керстанахе дирзина. Аьлча, масала, жуьгташка дирзина иза. Амма жуьгти вайна ма-хаъара ийман диллина воцург, ша верриге жоьжахате гӀур ву. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цара кхобуш хиларх Ӏад ца дуьтуш, иза ша кхин а чӀогӀа хьакъ ву аьлла, хӀунда аьлча дуьххьара и долийнарг Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, юха Муса, Ӏалайхиссалам, хилар бахьана долуш, юханехьа вай бусалба дине схьадалийна иза. Цо гойту цхьа хӀума, чӀогӀа коьрта а ду иза. Масала, ламаз-м керстачо дора, аьлча ширк дечо дора, цундела ламаз Ӏаламат дац а олуш долу къамел гал хиларо гойту хӀокхо а. ТӀаккха Ӏашура марха дӀадаккха ма дезий тӀаккха. ХӀунда аьлча Ӏашура жуьгташа кхобуш марха ма дай. Цул совнаха къурайшиташа кхобуш хилла ду аьлла а ду иза. Аьлча цу ширк дечара а. Амма хӀетте а Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгташа и кхобуш доллушехь, бусалба динехь хӀара ду, хӀунда аьлча Мусас, Ӏалайхиссалам, кхебира хӀара, цул хьалха Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхебира аьлла, билгалдаьккхина, бусалба дине схьадалийна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба динехь долуш долу цхьа хӀума дарий, ламаз хуьлийла иза, марха хуьлийла иза, я муьлхха цхьа Ӏамал хуьлийла иза, бусалба динехь хӀара ислам динехь ю аьлла билгалъяьлла йолу цхьа Ӏамал юй, иза керста наха ярх, цуьнан шен ял, я сий, я и Ӏаламат долчера, тӀаккха и билгало йолчера, من شعائر الإسلام долчера дӀадолуш ца хилар билгало гойту цо. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.